sinaganaan iti LGU Beacon City kang ron naman iti dito para kiti Bagyo Uwan ket iti Kalman ket babayan iti opisina ti City Social Welfare and Development Office ket dagitay bilang dagitay displaced dagitoy ket individual no sa dinong umabot amin dagitoy iti 641 kang ron nanditan manipod ti barangay Kamanggaan nga dagiti pamilya nga 20 ket 8 total amin dagiti ket 67 rugsuanan ket da iti siyam nga pamilya 26 nga individual di Kamanggaan barangay hall di barangay elementary school iti rugsuanan di barangay hall da nakikabilan dagitay mismo na evacuate iti Benteng Laod 39 nga pamilya 61 nga dagiti ket individual iti barangay hall di Naramat da di Mindoro umabot amin iti 68 nga pamilya 170 individual ket dagiti ket taypan ti barangay evacuation center iti San Julian Norte 67 202 dagiti individual nga dagiti ket naypan iti evacuation Ayusan Norte 2 nga pamilya iti Rawis iti mapulo ket 7 nga individual nga dagiti bukulan iti 20 nga pamilya ti Kapangpangan 30 ket 5 nga dagiti ket individual 7 nga pamilya ti Kabalangyegan 5 sa pulo ket maysa nga dagitoy ket individual. So amin dagitoy ket adda iti total of 641 ket babayan ti LGU fund nakairuwarda ket dagitoy iti Naramat da kang runan meten iti meals dinner ken iti pamigat hot meals ket adda pa dagiti United nga hygiene kits ken food packs. Para salita di SPM J. Anya agsipud ta 24 oras handa naturog kadto na med Mayor Randy Singson kadagitay city councilors. Sa idi nga rod talman ti 2 PM ket nasayang katen na po iti preemptive measure tayo, evacuation isip da po na nga ti barangay Mindoro iti Rogsoanan barangay Kamanggaan, Rawis ken San Julian Norte ket adadagiti evacuees tayo sa Jay isip da po nang rinugyan tayo iti nagpakan iti Rabii ken kastamit po ti pamigadda ken pakiramanan po ti lunch tam madamdama ken no kasanon to ti sitwasyon ta masapol nga agtali nagdalat ta sa evacuation centers ket sidan lata po ti city government nga mang-cater iti pangrabida iti aldaw no Rabii. So far apo ket madama pa lang ti assessment apo iti kada barangay ken kastamit apo iti CSWD kas narik na tayo napaliw tayo ket talagang napigsa iti angin iti dating panagpartnag na ket iroray tayo apo dagiti datos no dagiti i-report da apo nga damages apo iti naduma-duma mga barangay iti Ciudad Avigan. We have sat manipod nga rod iti panakayang katapo panakaramid iti CDRRM meeting ket insigidan na po nga nag-move tayo of course with the team leader tayo apo ti chairman iti CDRRM ni Mayor Randy Singson isad da po na nga from the training the preparation na po ket talaga nga dagta po ni Mayor kastamit kaya dagiti council tayo na mangkit kita dagiti rombeng mapadda may sagana sakbay iti kadda po iti bagyo. Ingana itaket nakatutuklata ni Mayor Randy Singson no sa dinong dalataso na iti opisina na agsipud ta naka-field ida agsipud ta monitorin din tata kang ron meten dagiti damages iti balbalay na agsipud ta dagiti reported nga sumagmamano nga dagiti ket na itaya biti bubong na at dagiti nadadadael kang ron dagiti properties na no manifesta kita pagyamanan agsipud ta awan ti dakkel nga todo wenno day napigsa nga todo nga nagitonday ti dakkel nga layos akas napasabaran iti Ciudad Bigan ti nagkalkalabas nga dagitoy ket bagyo di napalabas sa tatawan banag na naparigatan talaga bimangon ti Ciudad Bigan. So nga intata ti dinulong da agsipud ta dagitay city councilor city CDRRM mo dadalwan ni Mamila Alquisa ken dagitay kokonsehal kang ron ti opisina ni Vice Mayor Glendale Benson ket dadamanen iti mismo area to dito kasta iso dati mangyawat manen kang ron dagiti kasapulan da kang ron dagiti makmakan dagiti na bilang iti displaced nga dagiti ket individuals ken pamilya
nga da kadagiti evacuation centers. Para tapig sa Radyo de Locandia, DWRS Komando ko Barangay Komundo 22, Albert Lofredo.